Nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg Hmoob cov ua hmov thiab tshua txhua txhua leej txhua tus. Ntawm no yog Txhawb Siab Channel, yog lub sij hawm Vaj Lug Kub ib hnub ib nqe uas phij Ntaub Xyooj nyob rau lub zos Khej Me, lub xeev Phej Tsab Vus, lub teb chaws Thaib, yuav thov los muab Vajtswv txoj lus xa tuaj ua kev txhawb siab rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws uas koj tau nkag los txog rau hauv Txhawb Siab Channel ntawm no. Na hnub no phij Ntaub kuj tau npaj Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau ntawv Paj Lug tshooj 15 nqe 17 na tau hais tseg cia li no hais tias, noj zaub tsuag nyob sib hlub zoo dua li noj nqaij es sib ntxub. Ces phij Ntaub tau muab nqe Vaj Lug Kub no seev suab ua suab nkauj kom yooj yim rau peb sawv daws yuav tsim nco khaws cia mus ua neej raws li peb txiv Vajtswv txoj lus hauv peb lub cuab yim neej, thiaj li yuav muaj txoj kev sib hlub sib raug zoo, muaj txoj kev kaj siab. Es peb yuav los xyaum hu zaj nkauj no ua ke os. Noj zaub tsuag los yog sib hlub zoo dua noj nqaij txhiab nqaij ci tiam sis niaj hnub sib ntxub. Noj zaub tsuag los yog sib hlub zoo dua noj nqaij txhiab nqaij ci tiam sis niaj hnub sib ntxub. Amees. Kuj yog ib nqe Vaj Lug Kub nyob rau hauv phau ntawv Paj Lug tshooj 15 nqe 17 xa tuaj ua kev txhawb siab rau peb txhua txhua leej txhua tus li. Yog ib nqe lus uas phij Ntaub kuj ntsia pom hais tias kuj yuav txhawb tau peb sawv daws lub siab uas ua neej nyob rau tiam no. Yog es peb tsim ib nyuag yuav khaws peb txiv Vajtswv txoj lus no mus siv mus ua kom nws ciaj sia hauv peb lub neej, hauv peb tus kheej, hauv peb tsev tib neeg, peb thiaj li yuav kov yeej tej kev dag kev ntxias hauv ntiaj teb no, es peb thiaj li yuav muaj txoj kev kaj siab, muaj txoj kev sib raug zoo hauv peb lub cuab yim neej. Es thov ua tsaug txog rau txiv Vajtswv txoj kev hlub uas vim yog nws hlub hlub peb es nws thiaj li qhia tej lo lus zoo zoo rau peb khaws coj los mus xyaum ua peb lub neej, mus kawm los siv rau hauv peb txoj kev ua neej nyob es peb thiaj li yuav nyob tau yam muaj kev kaj siab. Es vim hais tias peb txoj kev los ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, peb tsis yog yuav los nyob mus ib txhiab ib txhis na, peb los nyob ua ke luv luv xwb, ib pliag ntshis xwb twb 50 xyoo, ib pliag ntshis xwb twb 70 80 xyoo lawm. Es yog ib lub neej uas peb los nyob yog peb tsis pom qab ua neej, yog es peb muaj kev sib ntxub, muaj kev tsis sib haum xeeb tas li tas li xwb, ces peb kuj yuav nyob tau txom txom nyem lub siab li. Yog es kuj yog ib txoj kev hlub ntawm peb txiv Vajtswv uas nws xa tuaj rau peb sawv daws. Es kuj thov kom txiv Vajtswv yuav foom koob hmoov zoo rau koj thiab koj tsev tib neeg thiab. Nyob zoo sawv daws.